Mwancho muligereria nigonda sensemo ya bobasi iyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi ontita tena batambe Brian Sagini isena timu ya Gusii FC na Shabana FC chirichugwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo reporter yene gataseri Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi. Mwancho muligele nande tumeranire asomoro bulito manyekanete Obochenu waito aigase tugocha twathoro mugeni ase studio otosemia na gotobo semia boli weigoro mono egere to manyanga inkito wenerete gokora ase afya yemebere yaito osenkikirito wenerete gokora eliko bwana nyena marwaire agotochanda ase emebere yaito igori tukolia rero omugani one oikire ase studio gose omugani oito twensi oikira ase studio ekerorero tuguche gukwanira igoro ya nutrition wosenchira yokoragira waito asengencha abantu abange nigo tukuragira enchire tabwenerati twabuganga nari twaragire buya kurende nigo tuumizire wose nigo tokore maria emibere yaito wetera chindagera tokoli tutamanyeti wose tomanyete igo ikirega igase studio achigusangana intu amange kurende tutaragendare ngucyari gutumanyangere ningo nande nkiya gokora egere tumanye guchaka kurende nabakugendera gutubwata wetera senchira yemitandao Facebook na otole na Ndizi TV News na boigo YouTube na bakugenda galia o share o subscribe na ndo like ase wetera nsemo ya Ndizi TV News na boigo Twitter na bakonya goto tweet @Ndizi TV News na SMS number na rejuere ase TV yao kirokende no bwatari bolio igoro yenchira tukuragira gose nutrition na bako chaka kulitoma bono iga egere agendere kuliraneria ekero tugendrete no morobirito bw'Obochenu. Madam, karibu sana ase studio. Asante sana. Eyenero Ndizi TV wanzu Omugusi. Asante sana. Nintagete oratebyo mwancho murigere gusoma Omugusi andonsi asabe tomete tukurigerirwa kurukera ase ensengima oba manyingaya ningo nande nkyo gokora egere tumenye guchaka. Karibu sana. Mimi Sara sokungarikisha seri tango Risper kwamboka ntini nutritionist ngo korega asia se subcounty ya Kitutu Chache North as a subcounty nutritionist nonde gali bono ngushurikira mangana nutrition arase county ya yomto muskongo ya korumwino gai. Yeah. Bia mala sana. Risper Bosire nutritionist okurigeria mangana ata ili takuru kwa Risper kwambuka Bosire yole nutritionist goro ase sub county ya Kitutu Masaba Kitutu Chache North Kitutu Chache North Marani yes. Uyakegi manera tubwatege gase studio garara chigo tutebya mange igoro yenchira yokoragira madam tuchakere elieteli nutritionist naboto kuunga oli no nutritionist inkelieteli nutrition riminetie nali Omugusi yako limanyekera twachakire igo moroberio ogenda na intwa senchira yo bwororo nutrition irimenetie ndagera
indagire na kikuragiru mono abantu mbamanyete mangana nutrition mono bakuragira just ukuragira but nutrition kuno kuragira indagire bwene ta somubiri nande go comprise 3 carbonates iyere carbohydrates kwa energy asomubiri proteins kwa body building ko make umuntu nya ko grow biya ko sekomenta so ko enta kwa asomubiri biya na vitamin ibonere ko good nutrition era nutrition mone to somera mangana yega irinde yako nyara gukumanya umuntu mutazamaji ake abantu bakuragira muragira biya nekerengo induko nyara ubate good nutrition status inera na just a nutshell mangana nutrition. Igonga nutritionist no kora nutrition nenchero umuntu akoragira osomancho murigeri nchiri tokoragira egera tobe ko mubero ito abo muyana ndo tware chinguru gwetera chindagira getegete echugo chigototebya ekero togenderete honombo bisikiobo omugusia gwenerete kumanya nganki agwenerete akore mbo bisikiobo borororo eri umuntu anyari kuragira buja. Yeah. Ebo bisyo botangani umuntu rasme understanding kimubero gokaniti. Before manya kimubero gokaniti wantu kwa na nyegitari manya ni nutritional status. Nutrition status kare kwa chiri nyegitari na bakore nguno nutritionist gusomo nyegitari ndo bensi yorase getiseni kya nyegitari erinda bwenda kokotebinga mubero go takire gendeke neke. Lakini ebo bisyo botangani rasme bwento go prepare ndagere yago nyumba. Kare go prepare ndagere yago nyumba ndio konyoro all the nutrients oko utakira so mubiri. Asinge nchekara ko ganda kugure ndagera ibintamini simbiro tanyora so muntu yo koni ndagera lakini ekero ko prepare nyumba mwago una bobo bisura nyora nga mubiro no kaniti gento gete kwanyora byonsi ipye byo kubinyora so mubiri gento kende gya kabere obo atochuse recipe with plenty of vegetables na vitamin na fruits recipe ye igane ndagera endagiryo korosi nyumba mwago ino bo bisibonde kere kwa chusire bwate chingeni chonsi tokonyara na masosa ali nderema chinsaga ichonsi ipyodige na matunda lyo konyora lya lokali available bune ntugusi to bwate cha avocado ama pere birangu bwate inere chindagera one kere kwa chusire gose kwa nyare ko kurigereria ndagire yere locally available ina lyo kokonya bo bisura nyara konyora kwaragira ndagire healthy gento kendo koragire ndagera nke ange toragira mono bune bo bisibonde boko komeke umuntu oba healthy gento kende know your facts nabona isara no manyete sara yenga inchere manyere biyeiga chikiro cyane kire biyeiga onto ito mente chikara chinyinga chikiro chinyinge bona no mutazama cya bwente kwiriro manya facts cyaye onye mubiro ojo tutegete sukari abu atwali ndagirire nke yesukari onye mubiro tori tutegete muntu buna chumbi nyinga badi bata hypertension obwento ani manya facts inki mubiro goganiti igendo kendo obwento go skip meals ono bobo bisibonde for instance okonyoro muntu abwate haraka mambi kara gosoka o skip meals na breakfast nera fuel nera amabuta aso mubere kare kwa bokiro botuko guma kwaragirite lakini kare kwa bokiro mambi to bantu go skip meals igoba no bisibonde to skip chindagera especially breakfast yasinge chekare kwaragire mambi ngo konyere ku mambi mpaka marogoba kwanyoro mubere go no gendere to tura chinguru chigoko weka kwa nyara gukora kigasheri tuko igo gwate banga rasmo muntu tuli breakfast ya mambe meta wanta bange ntolete koruka usikwanyoro muntu bwate nga gukuri mambe nchira nero kuigwa oigworoke muntu naro oraigwaroke usinaro utali comfortable koragira mambe ndagira ya breakfast nsanga pyo muntu atakere kulia mambe mono ose ne chinsaire ngega breakfast egane ire kuliwa buja no muntu anyara ko bagakoyeri ya breakfast tuwen tukoragira mambi 12 ubwente kuragira between saa 1 mpaka saa 3 gawo binary breakfast yao na nakero kuragira breakfast as a king mambiro kendagira yago endi tobuyego unabona intugusie to kwen just nutritionist to kwen kari chabantu baito baragira ndagira eri locally available indigenous foods unabona matoke Ndizi TV bandangana matoke kaigorochi ubwateli toke mambio to gotili toke liliago obwatonyo nyine cha yago nyindigena kwa bwato mentera ni ororo that's a balanced diet in the morning and very heavy ekogokonya litukoli meri ndo nyale ko bwata ko kogendera ne bintu bya no to gutwa no stress because kero tarageti bya bakonyora to bwatinaji abakonyora irritable sometimes ebyo singo wera kero muntu tarageti buya nonye productivity litukoli ma kasi auto kunyara gukora neganire igonye mwanchu murigerire turi kuri ndagira ya mambe breakfast bya kigima timaitinge producer ne yari breakfast yamanya gocha manyete ere andumara bana tu anareo tanga mambitingo nyara koragira gocha kera saa 1 mpaka saa 3 ichina ichinsa chingia madam muntu nare obwate
chapati iga ne chingende for breakfast abwate ne chai no muntu na bwato mugati wakire blue band ne chai no muntu ndo rugiro bokima mambi ne sukuma na avocado abantu aba breakfast yembiyere gose tutakere kumanya kabisa nga breakfast egento getakere kuri guneke neke Mbia mwana Sara. Breakfast kero wento kuri okuri gento buna kiri locally available kiri yo manyeno uranyale ko kenyana kinatebera kero ko nyora onye mwago kwa rosti chapati uri chapati ye bwate carbohydrates iko kwa energy okwa chinguri cyo ko beka sedi tukerio onyore chingenda onyore chingenda ni chapati eyu proteins iko body building iko konya muscles iko konya no sedi tukwa chingure bintu bunebyo arafu onyora bwate cabbage ibone ko complete meal, that's a balanced diet umuntu ndo onyore abo gamambi urugo bokuma bwaye nakana gukaye go seskuma yae na avocado igento eke monkera misetiga busara igenta misetiga abu proteins anganya no dige na itiga abu kusama bere it could make a complete meal. Gobono breakfast it should be comprising 3 components: carbohydrates, proteins and vitamin. Gobono breakfast mostly ibento gutura chindageri satu ekero chindageri chisatu kero kwanye na lieko ba complete meal na machirinde sara ubene to kwanyora na arororo esingincho hydration no mubiro ito amachi natakide ndubene to ndobaso kuyeba kunywa amachi ekero to kwa muntu lindo koliyo boro mambi ne turungi oboro ne turungi mono ntori ku encourage mangana leftovers because of contaminations na bakonyora abantu bange mostly kera nyoru arugiro bokima botuko akora bande baro bagotigemesa igoro bachukurusi mambi totebe generally gose kero totebe na community setup umuntu oragero tigagabu botuko chingira bachigweta chete gabu so we encourage to get fresh meals fresh meals in the morning onyeri toke kwa bateri toko tiri bagali oboro toko tiri toke liri beka ragera urigento kere fresh. We encourage fresh meals. Yes. Mwancho murigeria nkagere tugwikira abo abange nigo twenyorira isiku kigima enchera tukoragera echindagera cheito anene mono breakfast abo no twanyorire challenge kolende esenge njabantu igo tugusira singinchi yo gutamanya kolende manda mokibekire bya ngana kyuwenerete ko chora na koragera breakfast yao utarasoka kurumwago ngegendete ngano gendete konyora obumanyi weiguru kurugiga se studio ekero nago tebiri nayo gendere gutubwatia wetera asenchera ya Facebook Ndizi TV News YouTube na botole Ndizi TV News na bagenchera ya SMS nyoko gwata libolyo igoro yenchera yo koragera na bogo tutumira gochagiga se studio madam no arega anyariko bakago kuiraneria senchera yo gwikirano bali muri mache ngumbu mwanzi ntwarega netie kerangereri keino comment ino gochagiga se studio Ndizi TV nero wanzu bomugusi madam inki ukoragera okubi ose otanyoreti ndagire yuri bunetakeire ye balanced diet no whatever otakire vitamins, carbohydrates na proteins bono bintu bire nutritional what value ya yebunyamasi gitu bugwato tebire effects ki chikonyoro muntu buno yote bwatete amachiko yokoragira kebocheno. Okay, mbia mwana Sara. Ekero tari kubwati no nyene medication nyegitari. Obvious paka onyori repercussion usoro nyora ebintu bindi bigukumba baadaye. Ekero tari kubwati mangana nutrition biya ebintu mbiro bigo chan. Generally ekero muntu tabwati good nutrition konyoro korosa, konyoro bwate stress, sometimes konyoro no moberogo ebintu mbiro konyora etagete nyoro tari ko nyargo goikirani. For example ekero tabwate tibuya onyargo kuri ebintu bina chi sweets okuri carbonated drinks abakonyaro ko affect no na mainago kwanyaro bwate tutirike kusi cavities kwanyaro most of the time wa muntu gosunyino mwana gosino muntu omonene akogenda gari ase dentist abwate problem na mani effect yemo effect yende kutali ndagerere nutritious iteza kufanya sometimes onyoro bwata manyinga makaso mubiri especially abangine kere bari musigo abetaragira buya abakonyora effect nere gucha yatokya baadaye no naso mwana none bikaso mubiroye kero dio chikonyora mwana aboronyora manyinga abirika ko kurua mange onyore bona konyora anemia anyeme ndene na bakonyora so mongina bakonyora so mwana aso mwana na bakonyora bwate low birth weight. Low birth weight ko attributed to utanyore ndagerere nutritious ekero monginari musigo bona onekero monginari musigo nto ko encourage story bintu binde buna iron folic acid ekero monginari musigo those are the
poor nutrition habits nane chi problem chichucha chanyorekana irio konyora bono moncho omo rigereri ekero monginari musigo kwanyora chinga kiechitari konyora ferrous chito kwena se clinic kirigeto kerbago chekerbago chokoringo rigwa obwenete kwanyora chi vitamin echo ne chi micronutrients echo kerata nyoreti nabokonyora fat defects omwana konyora kuiboru ni chi konyora na fividas kwanyora bwati challenges chinda so mubere omwana tari ko nyora ono bongo boy development ngobere igento kende growth development especially asabana abana kera batabwati good nutrition konyora ro omwana gotwara malnutrition ikurukuna kwashako ese kegusi eba konyaruka inyamorero omwancho omorigereria tari atine oruire getubwa gusi ino gotatwara nutrients gete asumubiri bwo mwana bono aso mwana kerata bwa nutrients gete igo konyora bono obonyamasi bwaye bwirainense malnutrition ye kukwasha ko yataime kwa makonyoro mugusisara wika kore to mwana ngitari ni nutritionist yamorore onyoro ansire kumuira se amangana marioko ye kienyeji umwana wa marioko ye kienyeji wa marioko ye kienyeji amangi kwanyoro no ni dosage tabwati kwa makonyoro umwana oyo iga at long land develop problem no na se kidin bono ama ebiko taragira buya ngonyoro chiri yare tamaruire bunayu ni chi condition buniechu igo bono good nutrition ko bwatere ya zuya mangana mange aria gocha so mubina maruira manga so mubina mio mano madama so kibeka boronge nga michando ni mingi usama konguna mange abantu to gwetera ose abantu mo gwetera asengencho yo gotaragira buya maite nto abusie to maite ngokoragera ne kabichi no bokima nandane no monenga ne igante totebia baga kamono mono iba baga katalie na baonera asengencho omuga kumugusi era maite ndagira yoka nande bwata afia somubere no bokima obokima igo norosio machero yo obeke chingende obeke na avocado ne chinyeni iga maite ngatararagira era no bokima bwekaiga nkiora te baga kwa bagusi egero gosemba chinji bamanyenga no ekaro kwa irwa kamachere obekeru chingende nsemo obekeru avocado nsemo obekeru chinyeni nsemo balance diet tarira simo bokima bokima ntorakana no ntorakana bokima no bobe kure ndaba abaga kabange muga kumugusi utwara chinguru no bonyamasi igegene to bokima sana nkiora batebi okay. It all starts from conception. Ometekero mwana alenda yangina ebintu biroko mwa nutrition ile throughout the life cycle igobone binte biga etwansi to kuna nona abana bakibara bakinga botukuno bokimato ko litwa makorara igobone gente ki bente gwansi radio montare mosigo gente kiri okuragira omwana uno gukora ko konkya kwanyorira omwana kwa magongi 6 good months kero kwa okore good months 6 good months kwansi ko introduce ndagire ko complementary feeding complementary feeding ekero kwansi ko introduce ona twatwarire e culture una bagusi kwanza buno mwana botuke to kuragira ono mwana akora amanyita kako anakuwa akijo usiku no bokima agokina kama itenga botuko no bokima bono it's like it has been a culture it's high time mtuto change buno mwana kwanza kumuna no ngera choko mugaka akomanyanga kibotuko tarasmo uri bokuma. That's why I was saying in the morning ragira kalige ntekeri tonyero bokumo burugeru mambi edindike ukamara go mugaka no mwaka machera aku abakuri asenge nchokera uchukura actually montori gokoragas igo bono mambi kero abokire boka mambikarige ntekerito ansa ko prepare abantu aba psychologically kibarabake bamanyenga kaba kana no mugako manene tago chugwansa kumanya ngabono tukorazi muri obukumma kurara ndagire ndiyo solo ngasire balance diet ebo compressed carbohydrates protein na vitamin no egunsa chine chonsi it's okay nabo koragira na nabo kuiguterera simebo bukima nabo yoriete bukima yoriete chabati yoriete litoko yoriete moche badi kinege ntekemo because it's our mindset to changing into to kurigerie bintu lakini to gwansa kuru mwana karomoke kacho ko muga kabona bakomenya ngaki oyori obukima oyori litoke bado ine same diet yeah bimano madam Risper ngonyorore igabanta bakonyora no nyemambi agurire githeri kabisa begete sani iga na avocado na mandasi butoro burukani usencha bati burukani igo marore motigo yo amete kya kora kabisa because uri tukoli mangu tarare ngo korare gasi ya magongo echinguru ono konyora ko babya wano mubita ko tenge chukuta ko ba moody sometimes kiro montare nchara sara no nayo monta ko tenga antige sukari yani eriguru ya chirense sukari sorry ya chirense meaning
energy te ya so mubiri so in the morning uragere buya nabakonyora itukuria uriko kugendera buya mbia producer negi kariko go casting engineer ndagara yayo konyora kuri kigima andu iso komorora nkomorore tugukora no muntu ojengete kabisa umubiri igo mbia mona sana mwanchu murigeria nyigene tinga no gendete gwesomia na konyora chisemi korwa senchira tukuragira ase keke busio nkogenda tule ase okuragira okubi poor eating habits chitabinchire tubwate kero muntu okuragira chire chimbe ekitogo chigukwanira seke kekerebosyo kolende madam nteta subwango chindagire chigwata tebiri ndetora tubangira bono nga proteins ndagira kiechi nono muntu onyeka gwate kalamu nyumba gari tumanye nga proteins ne nyama ose chingende ebintu nebinge biro chindagire cha proteins nchirechi igo mwanchu murigereria bugurie kalamu yawo lero ntaite togosomie egere marago bochake korosie timetable yawo ngana kiukuragira na riora nyariko omubiro go obunyamasi egere tumanye proteins ndagira ki a list ya proteins, a list ya starch. Agora starch tumedenga no bukima buoka. Ne list ya vitamins. Mbinto kiebi montari kense uchakera rero nimanyete nga kero muntu bono ntaito chenchera yokoragira kwao egera na ritora kini mibere itasenchera yobekirano. Tochakere chindagira chia starch. Nchire chechi. Starch ko carbohydrates ase yitadinde carbohydrates sorry na carbohydrates ni chindagira chingiya chikonyorekana so bwangu na nigega segusi ambato guchinyora ni chindagira chiga echo komenda chingura so mubere carbohydrates nchiroro chire process na nchiroro chire whole akina sa nutritionist to kwenikare chabantu bari whole food indagererie tari processed na gusinto sisenirie sarominto tokonyora chindagere chire available enda daraja gari nkonyorori igento buno mochere na bokonyora igento buna marabo na bokonyora igento buna ritoke ndizi na bokonyora igento buno mochere ichabati obokima. All those are carbohydrates. Carbohydrates na chichikuena na energy. Ebyonsi origereri mno mungo. Saro mungo no rore so nutritious lakini nowadays so very expensive because it's so nutritious. Bono ebyonsi yipi ebini bikona na chinguru asomubena biko carbohydrates. Mungo. Okay. Omachere ritoke amaraboni ebyasi mungo ebine bintu bikomenta chinguru asomubere energy giving foods ebina ndi ntobwate emna matoke na aroga no nyama amatoke na manga usikuri wichali ali atobete guchali ngo kwatole go gosoka olie amaraboni mwanchu murigereria ngusimika tole ejune chindagera chia carbohydrates ebyasi no bichiri daraja gari omuongo muntu abantu abange mbanyuangete okunga muongo ya muongo tinkoli mungo tubwati kenda asomubero kumbe no bwata chingo saro minto mungo isoko manye advantage ya ine nutrients sebwate nona saba sacha boka mungo very nutritious obuje bu mungo boka obuje bu mungo mungo chindeta chiri chai chuka no ichibwate kentuke ku zinc ekoro zinc ne micronutrient ejure trace iyo bwate kentuke ku selenium ebyonsi na zinc ebikomeke omuntu twaro bunyamasi obuyaso mubino na marwire karago kutarigo ku bwaso bwangu zinc na ne komentere obwansu getaso mugaka especially libido especially chinguvu cyo mugaka bono nkomeke ro muntu ekera akoli zinc yeno na se watermelon seeds chintatari chiche watermelon inkomeke chiro mugaka onyore abate chinguru naturally tali bintu bya bantu bakwenda go boost igona kiko konyora bagaka bange konyora bakwenda nona sinye gitari bune ninko bachira bali kwanyora ngabwate nguvu za kiume kero kinde niko chiri chinke igo gwetera chindagire chiga carbohydrates mono mungo chindatera bagaka bona abutu abawogeiri kidogo igo nabo montago twara chinguru kegima no bunyamasi narango te yabangine kera bakobeka chintetere chiri tigabarusi omungo bachiyekera ntali bakurusi bachikobeka bune embusuro owena to kobeka batanga ninse bijega beka mache bijego mungoi kero gutakuna gwatakuna chintetere chiri sara utimete kwanya gutakuna they are so sweet ngora chirinde lakini ngara nari to mungo na nchitoro china manyirenga wono mungo no bwate ebi obijagete bolibota kere ngwana ndi konyoliki nanda asante igo na marabuwa ndi naro amarabwa naro nabwate vitamin especially amarabwa ni ali amabaliri akuro ku sweets amabaliri ali nabwate vitamin C ngabona during this covid tokoti yabantu ngakali vitamin C kali fruits
kali vegetables one vitamin C especially samarabwani it's natural it's not processed na nowadays itote abantu singe twatware amarwira manga singe cha processed foods omonchi omorigereri toiranere chindagera chitu chia kale kale none nge abantu bamenyete bakuragira chindagera chia kale marwira ya cancer tarengo diabetes tarengo hypertension tarengo bontura ne chindagera chia kale erinde tubwate to embrace amangana ya igayo kuri indigenous foods bigobono mongo amarabwoni omuogo chinduma umuogo chinduma chonsi dosala carbohydrates na chiko konyo umuntu gutwara mubere oye utware onyamasi ubya senge kero bwatendagere orietendagere ngiye none makuba nacha agwita kandi tari gukubwa lakini bintu bona nduma madamo squeeze yokoranga abantu tichiyo nduma njia sobonge na kyo konyora no ne chiro all very expensive ono monta kuligerio rana abangu ikaturega bu challenges chikogera abantu twasinyira kuri chindagere chiga tugwenerete ko ragira bona karota kwenda timetie ndire mankategori kiego eko fall and remenda iranda vitamins igono tugochi togenda bono chindagera cha vitamins amancho muri gendera ko likanse asengencho nimetanye turalika carbohydrates no machere litoke marabwani ebiasi omongo enduma omuogo obokima ebina biyo chindagera chiri bina manda mwa tutabiri korega studio chikomenta chinguru chibwata energy abwasa singirero muongo litosierereti anena mona abagaka no bwate obubisi ase afya yaino igo abagaka omuongo nyogore ogosodara jari tia kunywa ketego gwate byulio kwa ninga pole ngabere ngweta naringe nyogore omuongoli nande omuongo norora karandige tole oli yellowish kantu kitakalia gasini niga thimena kiga ngoro kwe butternut butternut nero no mungu muya kegima especially kero kwanza go introduce omwana complementary feeds ekero kwa mukonkiri omwana exclusive for 6 good months wone kero kwanza ko mwenda agera egento buno mungu ori okoro kubuna butternut umongo no muyes kabisa nando bwate bintu na selenium bwate zinc no bwate folic imeaye umongo uri okokonya no mwana kerako baga ku grow kerako oboko bakwaye agokina kabate chinguru na kabate all the nutrients chitakeiro umongo no muye nande no rera isu no kero kuyi no mwana na bagu digestive ya asante sana ndo chinara ukulika gotebanga we taligetiri tali aye but ya gotebanga we upload our nutritionist Asmaran Sub-County Hospital. Good nutrition is simply good health. Tuligetiri tali yao kolende amewapongeza kabisa. Bono togende list ya chindagera cha vitamins. Vitamin ukwanuga vitamin ni dio konyora kurwa se chindagera na ninchiro chiri vitamin chire micro na macro bone kreto uko na vitamin yechiga nchiri chokonyora kurwa se chindagera china chingeni endere me kwa borisara endere me yiga nere so nutritious especially kremo nginare musigo njomete am passionate about abangina bale musigo asengencho the outcome tetebengi yatinwa low birth weight bone into bunendere me bwate yento yekurukubuna iron niega ngokonyero montekere especially kerari musigo anyora manyo tari monto kerari musigo yoka in life situation itakero bantu bari enderema yento buna resource yento buna spinach those are the sources of nutrients emboga ototo yonsi ebyonsi ipi bibwate ki nutrients jitakira so mubere hogo chari kuneni bado ndibwate nutrients aso chingendo waseliye sare pakajiye gasare so long as it's a green leaf vegetables chingi chonsi ipi chikoro ya green amana gwaya iga alafu kendo kibwate nutrients chinde cha vitamin ebintu buna amatunda onsi ipi in fact sare kero koragera nona moncho mudigere kero koragera esani yago tigebe like a rainbow yani bote chikara chonsi ebwata karoti gabu ko vitamin yorora maiso buya basi bali batari kora e prevent night blindness e ko good immunity origereri etwara ka orange akatunda nerwe ne kara yaye ebwate otware na bi aka cucumber gabu nerwe ne kala yaye yani sani yago ebe like a rainbow. A rainbow ye could represent all the nutrients. So nutrients ye chikonyorekana kuru all types of fruits. Buna mapera. Umede sometimes abantu buna bantaba nene ba teba mpera ka umwana lipera. Ipere they so nutritious ndi bote vitamin and go kokonya no ku reduce pressure so muntu. Bono iga mapera they are so expensive sometimes.
kali kwa getri kwa tebuli no motego rugabra lakini nowadays umuntu agote ebesa irenga bono bintu buna mapere birangwati locally available foods origeri chinsoboso nowadays chinsobo they are expensive sana to afford chinsoboso chirikare chiaringe churu sana lakini siku hizi abantu nabakwa chinsoboso esinge chubamanyirenga chinsoboso chiri ose nutrients chiri ase chinsoboso ne chi matunda onsipi gotwarare good immunity etwara bonyamasi ubu ego protect yani go gutanga kurungana na marwira ali arachaso mubere so vitamins they are from vegetables ne matunda chindagere chichonsi ipichinge na matunda na rago provide vitamin itself go protect against diseases ko bwate nutrients cia ubiye che vitamins byonsi ipkwanyora se chindagere chiga maruri tari gukubwa wango konyora bunyamasi buru byasara kakubaka gweta yo uri byase ngicuri tendera mayago ri teri sosari yago uri te chinyonyo chiago bintu bune byonsi konyora chinyonyo chitoko mwana mugondo uri yamururira ukira inyonyo yonsi ni bwate vitamin because it's a green, it's a herbs into nutrition. Ni bwate medicinal effect na winge ndania ndani byonsi ichina bachinge chindani bono it will give you good protection. Wow. Yakigima mbia mona sokugendera gotosemia Madam Risper. Kero gendengo yorora abantu bare selective ne chinyeni. In most families ose chinka chinyenge konyorore nganje sukuma esukuma ne wata vitamin chai. It's very advisable. It's very advisable. Kwanya muntu naro angete totally otali kuli sukuma. Muntu naro angete pio tali kuli inagwa. Ubigete kando chinyeni getensa mo chinyeni. Igo yuna mamacho. Sometimes Sarah tari mabocho na bora nyore it what ever know your facts. Sometimes na bakonya saro muntu abate bintu bina alsas. Alsas aro minto kruwa talsas ko so mwancho murigere lito kunyara kulinda ga chichibati chi acid. Espuma ne bwate some acidity in it. Bono ekero konyoro muntu agoteba iketini korigo na bwate reason atari kuriera. Sometimes ogorocha agote tini kori giteri tini kori chingende tini kori bigo muntu bakomo chunguso manya za nutritionist lazima to manya na sometimes go bara advised chindagira chiri babwenta gutigeri ni bas konyora a problem ekogendera sumebere yabo. Ekero muntu agote tini kori na karabo ri fada ninki atari kuri ali na bakweresa na bakope na otenga chini ukena alire ngosie gumono bwate kiongoreka ose na chitinye gitari ngakani uno munye gitari negasi yeto to batenga torieke but with the time kero muchano irani rense na bakoira na bado chikurindagera yaye yekero montago select there is a reason why I was select ndagera na abana rinde konyorora mwana bike birense emyaka nonye 8 mwana ukanyora tari kuri nyama konyora tari kuri magena tari kuri inswe tari kuri chinyeni ose nesukuma yoka kuri na mabere kero kende umwana uyu nakyo kumukora. Okay, sometimes ngonyorore abana mbere babate chi allergies and especially kero ko introduce abana chindagera very early as in tori kubwata o mwana robere for 6 good months umako mwendagera yuko kero ko mwana ndagera mapema there are some allergies for example kero ko mwa protein high biological proteins kama inyama amagena especially mwana keratari ko mwa koyo mwataratan his or her first birthday ebinte binkomero biru mwana otwara chi allergies goko nyaro mwana naro orali generally akori osine nyama bwanza kujagi amageni bwanza kujagi igoba sometimes tari kwancha kwaye na bakonyora e condition yaye kuma probable to that igoba no konyora ebintu mbiro orata nyari kuri asengencho erebye ko monyene ta kunyara ku tolerate health yaye angire arafu ikintu kende ke to introduce chindagira sabana ino amakosa mono abangi na to gukora abangi ni to kobera na abana na bakonyora once ku introduce omwana ebintu ebyansu ke once ku introduce omwana ebintu ebyansu ochibosi no chiko mwachi ne chitagwanja bona ke ku introduce omwana ebintu mo introduce kama in serious one at a time na le engineer osaro minto abantu bakabekire chindagira ke baku introduce omwana babe komena babe ke omachere babe ke dengu babe ke chingende babe ka chinchu chiomen yani saru mwana onekera ko egwigente ikyo omwana twara chiala chituri kumanya inkia aba allergic to bona ibintu bine bino bikoke kano mwana keraho chikobo monto manno onyona bati chiala jisa singe combination ibintu ebinge even ebinde mbiri ko ba digested ibinde biko hinda absorption ibinde bihinda bigas bino biko kora so mubere igo bona sometimes ekero umwana konyora bwato muchane gutinga tini kuri gento gete neke a reason error especially kero to introduce abana baito complementary feeds you have to be very careful on what feeds to start with omwegente yansu umwana
yati gitigi ansuri ko bakabo monto mani ya mbia mano Madam Risper asogo totebi kweria binte bintu amanyeta bange baito kurende ngwetera asogo chakwa ge studio tonyate panyora obumanyo boigo mwanchu murigire nyegene tenga no gendrete gwesemia ekerbano ntaite nkoire asensemo yende ye studio toranyora biasara ekemo bibere tukuirana ntogendere na Madam Gaiga ase studio igoto baisa gosuka Ndizi TV. Obwansu bw'omuguzi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer cikuburukanye cirange nagwikira kiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amace buna cipipe na boygo n'icitap mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya icuciaga kirasinchira yekerero kigima nigo kibwate ci 1 bedroom na boigo ci 2 bedroom imeji ci nyumba ico nigo ciaga kirebuya ase cikikuni cyaye kibwate ci carpets amacha yongusire gwikase cisingi cyabo ci balcony ico cire asukunyrembeo ekerurigireti getunwa kyamanga ci nyumba cyokorara ugose ci bedrooms nigo cyakirera nkinywerete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu cy'ubusibiriya nigo chibekire tiles na kubeka Obochenu boigo rukigima ase chinyombe cyo chire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeka ase kitangi ayatari ko eranga kijinde cyonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyo tari wakanira chinse 24 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyombe cyo nigo kiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ikiro ya embassy ubugatagati bw'ikiro ya Nyamataru na Nyakoe na bwo Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Naendo mwanchu murigiriria asoko gendera kubwati umurobeli bw'Obochenu kero tuli na Madam Risper Bosire oyole nutritionist korase nyagitari ya marani ogenderete gotobu manyi bw'iguru kigima igonkore nginga no genderete kubwati umurobeli oyo to baisa komisia asengenche bona ya asitutigarite guchimotwe no amangana karama ya kigima aliyo wenerete komanya to baisa bweteru mwanchu murigiriria asengenche bweterwe
igo kwa Misiri gose kwa etirwe ne gintu gite kiari guche gokonya afya yago no monte to goteba ng'ekeruri na afya yago mubiruri bya nari kunyara gokora imirimo yago nari kunyara kuikobisi buna turega igase ng'encho tubwate afya akini onyore ng'omonto no murwaire tukunyara gokora kindi gionsi gombie mono sana andagendera gusanga mono into wetera senchera ya Facebook Ndizi TV News, Twitter @Ndizi TV News na baigo YouTube Ndizi TV News. Karibu nande madam. Asante sana. Tutaraenda tambe nara okubuli kurwa sensemo ya YouTube agoteba kuru kwa Janet Ogari akubolia nga omosubati uri murito araboisa kulia chindimu gose lemons kira rituko kerebwateranĩtie amachibwa engi ngikira mubere Mbia mono na twagamba kuru maega gabu vitamin tokonya kurwa se fruits na actually vitamin C eyore se ndimu nengi yare na mono kero montari musigo konyororari no siete daku akuiguoruke kirenga kigosako garagarirwa ekirare se state yeyu na ari ndimu tebwati effect ndions in fact it add in appetizer vitamin C ko komeke kwarage nande digestion eko aid in digestion ekero montori musigo kukonya kuba kukoragera indagera nke ange igo ndimu tebwati effect ndions no naso mwana no naso muberoye in fact it's appetizer nande vitamin C ko protect from diseases akonyora in fact a good immunity no marwira ndons especially ekero montari musigo konyora immunity erense bono konyora maruri tari ko mubwaso bwangu so ndimu tebwati shide ndonsi ko baso shide no pregnancy yeah igo ndimu tebwati mochando ndebwense mwanju murigere twanyara ko bato gotware nare ringa isukuri muswati ko lendo isukuri chindimu chinyingi go keyo mwana igo gochekonyora mwana oranda age mwana bwato bokiro bosinini abanda bangi bawo bwanga kiri bagabanori chindimu tigandi amatunda tigandi chi watermelon igonga ndimo mwachu murigirete bwati kwerende yubuna manyagitari tatu tabirega ase studio in fact sare kero monta kuri ndimu are much more better than monto uri kuri muchanga sometimes ukonyora monta gora kali gote tigambe ko muchanga gusama gena narwa ku supermarket which is a bad habit ekero monto especially are murito usari musigo bone gwenerete kera kuri ndimu it's nutritious akonyora vitamin nande ko mokonya nonyo retain ndagere itako kakuruka hyperemesis stage 1 in first trimester amo antongo experience bari kuruko kumono iko bone kera kuri ndimu inko Kenya ngoko nyare omoyo yo guchafuka bono tibati problem especially mbaro konyora bakobera mbaka tamu umonda kugoro kagaragaririo ukambaka omweri ngo bono problem teyo kero monta kuri ndimu is healthy. It's not a non-food, it's a food. It's a nutritious food. It's a vitamin which protects her against diseases. Yeah, there's no problem. Igo bana magina ya basubate konyora bakoliriri bari murito kabisa kwa ndogora nanda koli abanda matabori abane nkoli bari binto mwanchu murigeria bangina mumanyete bane nkoli bari bake binto nonye na rocho yonde gabatanga ngaigwetari eske bunda eske ngombe eske ye ngombe igo ichinechi aji gose gento gete kego chekero muntu bwebwateranete kera rura sayo tukonyoraga kuri bintu kabirebyo abaga kambaro konyora bakabukire mambi chindi mwechina chiagurete chiamitwa ochekera sime onywa machari mambi atararikende igo narombia Hindi mwiri osekero kunywa amachari amachari ngote mara go clear the system the gut ekero kwa nyura amate mambi especially ale warm amachari ngote mara kuligere no fats chirichira so mubira se system ya se GIT kurugoro mbaka rio chikosokie your system bono ngote mara go clear the fats which are along that canal bono igo ndi mutebwa tissue ekero kunywa amate you are trying to clear your system tebwa the problem it's healthy omonto obwate gosene chi alisa rena tumeke ndimu gosene ere ndimu nabe kumusumbwa omancho mutazamaji omutegereria omurigereria amangana ya alsa abera menes alsa bakabana basinimba batalsa ingenji tokorosi chindagere chetu ingenji tokubwata tokuri especially kero korosi bintu bina chingende nobwante gwasok before orosi ose nyuma utararosi amachari kwanya itira lakini ngenche tokuri chindagera twali sometimes hurriedly indagere teriko ba digested bia kwanya romonta ba chalsas ekero monta ba chalsa sara tabant kuri ndimu iko na acid acid yekero
obeke nona erio tobeke chumbi igoro nabo kuigo bosaleru omonte kera bwate ulcers abantu kuri endagere ku bland diet ni endagera nan chemically irritating chemically yani kera none kera kuri tari kuigo gose nko irritate yera system yaye endagera yene kera omonte abate ulcer abantu kuri nan tamari irritating tamari ne yani temperature yaye tebe ensambe tebe nkendu ebe igatwa kire abire igatwa kire muntu yabata ulcers tiri kumusumbwa alafu kintu kinge chemically irritating na tamari irritating na mechanically irritating kire muntu abata ulcers tobone tukuri ndagera erio erekosi inga chi crips inga makoko ekire okuri mete ulcer ne undi ne riote rine yao onu bente kuri ndagera ere soft munari toke iga mochere igo bokimaiga lakini tori biasi tori gentu kirigo chuko kwara yote iko kero monta batalsas abante kulimiti manganechi acidity foods manganechi carbonated drinks monta ko chisoda njibwati kende sarundo to start with chisoda chiyo njibwata chi acid chinyingi njibwati sukari chinyingi kwanya ro monta yalsa yiko nyakogendera koba yachikoba cancerous at long last iko bone kero monta bwati chalsa chindage chichibwati chi acid chonsi ipi na bwente kuchitikana ali chindage ni atige chingen chinsaga chibigoko atiga mana gwayare maroro ali gintu binalina dina kuliororo ari nyono monyenyo uri omwororo ari nyene risosa spinach chindage de chiororo enderema cabbage in fact only cabbage juice ko konya kuira ulcers very fast juice ye cabbage ogo blend kwa bata gwani juice eri ego konya effect ekunyore gwate yanyora ya siria makali eri ulcers ngwate baigoro ye kamonto bwate chi allergy tari chindagera chibwate chi acid mono mna chingindane ne mono monya romo ndoliria kuyeka oruta carrot ime carrot nyo ibere nanya kumanya sababu carrot eri yamanye runa ekero kubeka ime kero kuineka ngotemere kungusa chi acid chirikoro se chingini chingende chirio begete ime ekongusa chi acid gose dioko arafu turi kuyekera ni carrot yekero kwa rusiri carrot dio konyerusa singo yangusire chi acid ono konyerusi kwa discard kwa nyetuguta ono kero kuyeka macha ali kwa inekereto konyeitira kwa beka macha masafi okonyara bone chindagere echo kero chinekire igo no chiri chirgo tuora acid nyinge nande chindagera nchiro konyo chibwati general acid especially chingende ncho chitabwa chi acid na chiro chimanyire chibwati chi acid but chonsi it depends ngyo ochi prepare ngakyo kwanza ko soti o soki baitete mo soki baitete mo kurusyo chugo kochiyeka abakonyore acid ya pungu sire nande narora nyore kero kenda abangina bande abange babatogokora abakoyeka chinsaga omuntu kungena kurwechiro nganchiri ndoro chinsaga ne chinyororo kuika nyombo kwanya chire chindoro se kero kwa korire kuyeka ninda allowed ko chibeka no yene sinki ali nsibi wose na akolire vitamin beyond speech. In fact, ekeroko that's a bad habit ya kuprepare ndagira. Ekeroko rosi ndagira. Kama no gosibia, sara sibio nyine chingini cha gusibia litangani. Nande kwanginyo irege ntukende ingenju na wade istonarite okubinyokaga ali ese chiri kwanya chingini chikenyire kwa chireta nyomba. Kere kwa chireta nyomba kwate batimeti machi bakorete kipasibility. Kwa bate kwa chisibi kwa makonyora green. Kere gosibi chingini chikenyire nkonyoro green bogot. Those are the nutrients ogo tuguta. Kwa makoria maticha bosata bwatikende amaticha bosaiga chigusi bosaiga chita bwatikende. Igo chingine kere kwa rosiri. Tobone tuko chisibi nande kere kuyekire. All the nutrients kwa chitugute. Vitamins biyonsi pipire byaso mubera konyara kwa bitugutire igobanye ndagere yagonye prepare sibyo nyine ndagere prepare osibi before oyeke isabusi biya rusyo nyine mucanga biya chijeke in fact ya macha ali nare amaya asokonyu ngabano covid yiga macha ali clear soup chiri broth chigoro ku chisupu chiri clear nechingiase okonyo so mubera senje ya vitamin nyuma tutaraira no tutabichindagera proteins no twatigere to list chindagera ni mento murigere tuganya nigo ntoleba ngocha tolega bukorende naro kuliko bateba hi Ndizi TV Risper, thanks for the good information. I'm a colleague to her back in Kitutu Church South akor kumasi igona gende to kuligere nenchira ya YouTube mbaro bagende to kuligeria Risper Bosire agoteba great work my sister na George Murara agoteba nga insightful indeed. Thanks agoteba yina mangana maya ujumbe twanyolringi ya kigima twira nabone nsemo ya proteins chindagerecho egera tokore ekero muligeria atwale list enkera nuga kwande chiro bono marogo badaraja omanyanga nkia kugora
Proteins echine chindagira chikomeki omuntu oba okoba kwa omuntu nande chia repair chi tissue nkonyororo omuntu gusekera umire tissue nchiro chikoba worn out bonekero kuri proteins nkonyora chire chia repair na chia komeki kwa grow bona proteins yechiga nchire chi type chire high biological protein na low biological protein high biological protein echi chire high ni litali gukwana chire igoro echi ogo chinyora kurwa animal products kama enyama ensu chi magina ani bikonyorekana mabere bikonyorekana kurwa ase chitugo kogo cha low biological chikonyorekana kurwa ase mebimeri kuna chingende pulses jones pichingende chidengu chilegi chi lentils chikamande echonsi ipechire anda low biological protein. Under protein bado, ase high biological protein, ntobwate chi enyama chirichiko ku red meat na white meat. Chirito anta kote bugata kote as nutritionist to kweni kare chaba abategereri gusaba digereri bonsi echi babwene tokoba bakuri. High biological protein to kweni kare abantu bari white meat. Sara white meat it's just white. Nonya kero kunyerigereri gosanya nensu ekere kwanyigorire unyerigereri onyebara unyerigereri erendabo kogocha bune engoko ekere yanyenyiru unyerigereri ne bade ekoroka nendabo kogocha emangane engoko mangane ensu those are white meat. White meat yene to kweni kare abantu bali asengencho ebwate low cholesterol twarorire nga high cholesterol mono ekomeki abantu kusekora abantu batwara marwirigete acquired weight from there marwira naroro na tugochikurigerere gochinse aba gochoro lakini kero nyugotegete anye kweras manuri red meat obwene to kwanyiyika yayi kabisa ekero yayire kwama kubata kwa na ndekero kwende ibuche tekuri ibuche nyameri ibwate amafuta mange amafuta tari maya so mubere igobona se proteins tubata high biological tubata na low biological na nachi kwanire igo kero kendo muntu naro anchite nyama yengurwe na bara baisa ko agiunga nere white meat inkiura mate white meat as a nutritionist ngana jete skuru ngasomigu ngurue yalenge selisteri igobona white meat nguru I still tell you my viewers nga ere under red meat white meat generally mangana ensu ni chingoko nachiko nyakuresa white meat na abantu banenguri bari chindagira giteiga nonyene bisusu egisusu nkori gukere antongo tababare ngiyune nyama na nkebwata proteins ingiya sana timanye tindero rante egisusu nkebwata proteins egisusu nkebwata proteins abandi bachira as much as kori engurwe abandi bachira as much as kori donkey ebunda those are meat but ekerere prepared biyana nere inspected before it's cooked but bono into most you bone se locality yeito mono mete toko encourage abantu for locally available feeds ama foods bono mno into toko nyora se bucheri ya bisusu toko nyora bucheri ya ngurue toko nyora mono nchiro lakini tari mono mne chiombe ne chimbori because bono those are meat also but as a community abantu mbari mwete none se bibilia bintu mbere batebete nga muri chinyama kuruse metugo kitugogete ebwate bitago igobona ni biblical view mbaro batari bwenere tukuriguro korwe Adam na Eva alafu abantu bunaba abakwerende bagetutu bakonyorole birongo mbichiro sana biba chandete bikoria marabuo ni bikoria avocado mondo chikoboka kwanyara avocado nchiyo matigoro nande nkori egukere abane nkori bali batebe nyama yaene yanswere sana erone bate bako ekirongo kusema ukweli Sara as a nutritionist nanya konyora seri trecheri kira bote birongo gobono ingotema kukwana se bintu biri at least imanyete they're so nutritious to us na nipe akori utafiti ebirongo mbira nturanyore ni publishing goteba ngekirongo neki yakira sokuri lakini ngori baraba abantu ngori baraba igobono wanchu muligereria twarorire white meat enswe amone ngoko kurende chingoko echiga nonye tokori enjira nere omuntu ararosi
chingoko nchiro konyora tokwenda twaitisha dry deep fried twasaba kuku choma abandi twasaba kuku wet fry gusinere konyora ebikire gusine oven egendrete kunyogunchukana na iga maite na bora tebenge ngoko ningia abantu ntumaite ningia lakini nchire korosibu ngoko kiumo na kiu oborosibu ngoko butakire koba emanye ko konya sumubere juna bora ali ngoko etago konya sumubere generally ekero togo chikorigeria mangana food preparation ntubente go vary our methods of cooking ekero korosi umubero yoito ntubwenere tiko twara ntubwente kubeka amafuta manga so mubere asinye cheke twarigede kubeka amafuta manga so mubere ogo chikwanyora amarwirande uno base ekero kwa biro base mubero ko monene kwanyora heart diseases chamagote ekero ya heart disease gochimuino kwanyora hypertension ei high blood pressure nere hypertension gose manyinga ko amanyinga so mubere kwanyora ne sukari abiri nyinga so mubere igobono methods of cooking as a nutritionist nkwe encourage to avoid deep fried foods because of amafuta amanga kwanyora rase chindagira tuli endagira maybe a stew. You can steam, you can boil. To avoid amafuta mange ase chindagira asinge chitwarorire amafuta ya mange lifestyle yiga junk foods, deep fried foods, fast foods ichine chia mekiri abantu abange batwarira marwire bakabachire gukorera ase marwire ataringe kocha ko barakina asinge chindagira ninge bago prepare chindagira igobone ngoko yago nye karange buyiga beke bibuta bisinini beke nyanya yago ustonye beka nyeberi nyekune kenyebiri kerane yibiyiga uragire in fact kale bantu mbaga kore deep fried nowadays abantu tubata marura sengencho the methods chigo toko rosinda how we prepare our meals especially cooking methods igobono deep frying echo shallow frying chitake mafuta manga somabere yeto muntu naro kanyoro bwanjite nyama igontora tabe nyama nembe red meat okoli every day yani kera lituko nera se morobelioye onyensapa elasmali enyama igontora salibantu bako ni nyama gose chibucheri nga igombobe but naro kuli nyama day in day out but kera lituko wiki bine wada matuko saba enyama nkuli gwiru muchoyu kera lituko mbobe kinyama too much kero monta akoli too much esinge njumbara omanyete kiera sapa onye sani aite bwati nyama eyu talindagerara agote balance diet but too much ye nyama nkiera besikole terumonta okay too much nyama fast ke tokurire nyama kiakuri never white meat ntubone tukuri nyama every day nyama actually will take 72 hours before it's being digested. Bonoro cholie ya lero, oli mamsen so wasinchirera. What are you doing to yourself? You are doing harm than good. You go on nyama tubo entukunye beka in your program. Na onye wotekete protein, you take balanced diet. Na boko ligira oli nyama, mambio li chingende, mambio ndoli peace, mambio ndoli ya mabere, amagena bono utakuwa umefanya utakuwa kula balance diet. Goto basukulingi nyama singe nyama na protein nyama teri protein. You that's why naba mifano yende ya proteins. Nyama teba in your day diet because at long run wako nyarabono watu ari robase. Akari watu ari robase kwa makonyora no nyina se mishipa yago. Wako nyarabono ya very narrow because of the fats. Fats jira se nyama kwa makonyora once gutwara palpitation chirigo yankole ko gutumo bwanga senge nchino no manyi ngatarigo gwetabuya igobono nyama teringi ya kira rituko ase ibagari nyama gaba sesani yago ni replace with another source of proteins mbia mono sana watabire too much enyama na bego koletero base iye uni effects yogo tali ndagera buja nande marwaireki anda gocha amona no kolia endagera bobe marwire kia koleto no koragire ndagire mbe koragire ndagire mbe into kenente commentera gingo gendera ne ndagire mbe ye ekero kuri nyama mono ibintu mbiri ko ku purines ibi gotoka se nyama kwa nyoro monta gote inga rero squeeze mbwate gouts mbwate arthritis too much of meat ekero kuri nyama nyinge zo purines chichira se nyama ngokora chire omuntu onyo gutwara marwire ya maguru kwa no tubone tugotwara ki tubone tukutware se diet ya onyo gutwara ama ebintu buni nyama amarwira ndago chasinge nchi ya poor health
habits into buna gain weight apart from being obese na bakonyara umuntu gain rapidly chikiro cyabo especially omwana obonyo arugusaye bono muna hesaru watu mwana ogonko gendali school iba go mwana yo wanso kumufundisha mupakeri nonye rito umete bino koragira nyumba bino kufundisha mwana bana ko bogendera kuba bina kumanya nkekekia bono konyara umwana wo mubekete sausage kumubekera lige na mabu chips bono kebab no kirega konyara no mwana oyo go gain weight. Those are the common health issues connected to poor nutrition ama poor eating. Bona konyora weight yu mwana ko ben nekere mwana ya bire nene konyora mwana to obese kera to obese at problem onyo mwana musini ni ngani ndie moko mokoraki moko muchangira agenda bigo kente kene ekemo ki atware ni weight gain akonyora akobana weight nyingi ala physical inactivity kero monta koragira gusatari koragira buya okonya nonye bono no gutara ta konyara gutara no kumyoka no mate isara myoko kura guchiga ta konyara enkore go ntuma bwangu gento kende ni dental diseases sometimes ekero ko wate poor eating habits okonyara gusayo odwelati se junk foods okori chindaga chibate chisukari chinyinge bana konyana na mainago wa affect ya maino once ko beke dangers once ko enda ko rusiwa maino bana yonsi ipi those are common health issues chikuba associated na poor eating igento kiende amanyinga okonyara bona ayo selective nchengoli nyama nali ne nobokima turi ko lingeni gatiga abo bona okonyara na amanyinga agairanire konyara e condition ikuru kwa anemia ekere kwanyorira anemia bona okonyara zimoge na nyegitari tubwatiro ne chinguru cyoko ogenda omenterwa amanyinga asomobere libaga kwa ngoli chingeni chiri chiko amanyinga naturally libaga kwanda komentera amanyinga tametino na yango kwa mentero bono those are the issues igento kiende high cholesterol okonyara bana somo bero gwekero tari koragira buya ukoragira tu yani ukorikende yonse ukoragira uigote tari ukoragira mapera kwa itama pera na mache bona yingo nyoro high cholesterol kero ukoragira bubu koragira junk foods chinyamichi wate bachire deep fried echonse konyora cholesterol yaba igoro ke abiri igoro yali tu amaruirari ari twagamba buna hypertension and again to kende diabetes. Diabetes also it's another common effect yuko taragira buya. Kero muntu tari koragira buya ayibona sukari okonyore kugusumbwa. Yagenda igoro yagenda nase. Especially kero muntu wate diabetes. Again to kenda sabana saranta ntariba. Inyamorero panyugugire ntu nyamorero. Inyamorereye nkwashi yako mona kero tari koragira umwana buya etwate everything starts from conception ekero mwiburiye ibui ari murito usare musigo otaragira ti umwana oli buya ko rugari ka tokiro tamweto na mabere ari mutangane ko cholesterol you will hinda development yo mwana buya igobone muchando nde kwasha ke ugocha na marasmus ikuru ku protein energy malnutrition iyo konyara bona protein yo umwana taranya protein ingiye ira mokonya so development yaye bona konyora unyamorere abantu abange banye associated nike gusi ngano buriri weke gusi umwana ari mbetenda etukie barirete ereretin so those are the effects ya poor nutrition when no mwana mwe balance diet to avoid this the problems chikonyara chikoba chigocha gento kende stress ekero muntu tari koragira buya sara unapata yo mtu hana nguvu are moody wana ebionsi ipi nko contributed due to poor nutrition ama poor eating habits mbia mona sana madam masokebeka kero kende umete ahangu siasa ito nande stiri mchando yinoro ngakiase chinsema buna chiri cha north eastern bantu batabwati mache abana batabwati ndagera umchando yo twirane tyo ase sobutambe sana mono neketo kuri TV kuri getole malnutrition cases echira on the higher rise but still even kisi tuko na malnutrition cases ntundu bwate ndagera lakini ugotamanya ngakitokora ndagera ikuriegwa yagere noni ntu bwate chi problem yechiga cha malnutrition ese chinse chichinde sometimes it's because of the environment bono konyora mbabwati kibatabuati bono kibakora basi malnutrition yabo lakini as nutrition department ata neti other partners sometimes nduru guteka bantu bakuna malnutrition cases there are some agencies okonyara bago tumachindagera ororo tubate food by prescription even our facilities unabona tusinye gitari chitu chagusiga tubate chindagera through our able CNO daktari onguso goto supply ne chindagera goto solicit chindagera chiacha erinda bantu bali tokonyora batamanye tukulimba bwatira lakini bamanye asengincho chingakine birondo chibigenderete kominyoke kero enkwane bitetense na ndekero kero mo poor nutrition ngangi tutakire tokore tetora kwanira challenges
ngiye kugera tutari kuragera buya chindagera ichi nandi tuchibwate intu abagusi ko tutaragenda gabo nara ukurikanga kero kende nara ulikanga omena omenero nande ninyanchi tikigima masi still agateba ngomeno nere ndagera ya nche bono omena ngaye kobera omena class kie kobera. Okay, asante sana. Omena iranda proteins. Anda omena nengiye sana no especially asa abana onekero muntu uri musigo nebwate omega 3 nebwate omega 6 nebwate zinc nebwate iron. Omena ni ndagere ngiye kale bangi gwaso shete omena no muntu mutaka lakini nowadays ekero muntu omete ubuya bwegento omena in fact sai is affordable abokori bagali nyama okugore nyama 300 okugenda omena uri 250 ose 200 onyoro motoliro okoria matuko none chiwiki ibe gobona omena ningiyere nandi eranda proteins igo no nyerige konyerosetie efurae onyeri konyerosetie no musori onyeri kobegete gusena mabere still na tebwati bubondo omena buya igintu tetu gwa avoid too much fat. Igobone kero koro sindagera ya gurigiri ndageri amafuta mango komenta gusama mafuta ale igatwa. Igobone kero koro si omene ande kubwati mbaro banjite no kero muntari musiko tategetiye into bibwate misuri. Onye ko kumakarangero ubeti mibuta biskeigo mbiyare. Lakini omene nande bagote nge gutaka mafuta mange sana. Au muntu kwanyora umurite kabisa nye furae akole achenji alete chinyanya akole kiango. Igo mwanju murigiria bottom line eringa enchero kubeka amafuta agukarangira chimena chiao to avoid calories asomubere yura chibuko beka obo base bono tigatwenda sobwanga sanchu chideke chetu chigo chigendera tukominyoka mbitango kiebi to konyora egera twasinyu koragira chindagire chigwatwera siri chonsi gocha buna gusiga iga yetu ama NP okorigereri nutritious foods it's expensive ikine kigetange getangani origerege ntubine ntu broccoli broccoli ogende tawuni to go se daraja aganta gasini kare expensive oche bitubine cauliflower those are nutritious foods origerege nduma ori bitubine beetroots it's expensive igobono availability and the high cost sometimes singo to make yere nto konyora chindagere chigwenera igento kende nutritious foods they are difficult to access. Ono rigeri muntu buno mongine no mugako karega alinya chogochogo muntu. Kocha kurige binte bigi accessibility nkobere akomu. Igobono accessibility also contributes to it's a challenge ya kutuhinda goseko tokora ntu ikira chindagere chichingi. Igento kende high availability of low cost foods. Chindagere chiachire squeeze chire chips funga. Chips muitu. One binte bigo bionsi chire very low in fiber, they are non-nutritious, and they very cheap. One can take care make your monta bona era komnyoko koraki opik. Eyons ya make ribona bantu turikonyaraki, turikonyara nutritious foods. Also there are some powerful markets. Yani monta ko market again for example any product yai. Yani unye make bako brainwash abantu. Ekipia gya to make ribono tokoba. Utanyora good information from expertise. Duruko manyanga kindagiri nengi ya gosteringia. It also contributes a lot. And again to kende Sara ekero muntu tabati obumanyi ekero tabati obumanyi na barabo na bakonyora to konyara kumanya ndagire ringia those are the challenges also natural calamities like now there's drought sai kiangasi ngero ndubu atingini bona kero konyora gusinga chingani chiteyono otati amnyoke bucheri ngore nyama kwa makonyo muntu atafadhali ngore nyama kila rituka sengenjo ina gulia 100 ndigo isa lakini akanyama ka 150 kwa sika 200 biko musori isanire also bona natural calamities ama drought ichinyo chance go contribute chirase utanyora konye nevire ndagera gete naragoro ku James abuya kurobochura masocho abateba mbiya mono asobo semi ubuya amandegere nakabeiro okurukare lakini wikira bono ega ikirenga wika okwenda kwagora guseri moiga na bagonyora kemereti ase amandegere nkyawata naraso mubira wantu mbale banyanji tikianda gikomi abwasindo yomo in fact amandegere I also love amandegere inganji ta amandegere kianda gikomi nyanyora asari ngena bangote namna intuguru marani ali nkonyorani nkora toli amandegere na boba ibiri class ya proteins but asingi chatari konyoroka na rahisi lakini karabu mandegere na alengoro kama mandegere na mayale na ndale e class ya
proteins go proteins egokonya otware obonyamasi obuya build your muscles for growth and development and especially sai okonyora mandegere tera abana baorokia mandegere asinge chero gocho kobere tukundi mbali baorokia mandegere bataingotari etinyama na bokuria mandegere it serves the same purpose by so doing abakonyora umwana oyo no answer ko lifestyle yaye ngencha ko passive bintu bwansire go change bigo bono ni bwenete amandegere abantu bali bakonyora no supermarket mara ari okonyora ba kugro na greenhouse na greenhouse nara Janet ugali kurwansemo ya YouTube agotebanga what brings up prediabetes and how can you avoid it? Prediabetes ngondo chako buli Janet ugali sometimes ekero muntu ori expectant diabetes nere goche sukari nere gocha asing chichi hormones aso mubiri mono ekero konyora umuntu nako add weight nakwenda ku add weight it's called physiological status yani nginero mubiri ogo change no nyonyo kware ngomo keiga na bakonyora kwa mentri chikiro none system ngincho kolega sisinge chino bogoriti umuntu ndi miteri ko batiri okora same mubuneri go hormones changes alafu agera yetu endagera moko during that time because when you are expectant kero musi ukonyora konyakoragera kerikeri myangete gitendage asinge chendagera yoko ayokori na nero koreta nero ku mwana uri obogoreti igobo diabetes sometimes is brought by the hormones altered hormones ama insulin yaga so mobiri kunyara ko synthesize ani pancreas yawa so mobiri oroima aso mobiri kunyara ko synthesize mangana insulin ya singincho ya physiological status aso mobiri ugo igobona ande kero monta abire bya aruro mutegoro na bagusiba gukwana kera aruro mutegoro na bakonyora diabetes iri irande yachire igento ke koreta hormones alterations hormones n'incho mobiro oko bakare nonye no mali kero monta atari muri nara ko bolinga is sunflower eatable Tom. Sunflower. Mono amafuta akuru ku sunflower. Amafuta na ogende supermarket na bakonyora amafuta adikire sunflower. Sunflower is a natural oil. Tokonyora and it's a good natural oil because they have high cholesterol. Sunflower is eaten, the product of sunflower, that is the oil is eaten. Yes. Ngwate banga matunda, kero tuachaka amangana vitamin, amatunda amaembe mapera birangwati and what have you kulende numuntu muri naratebenga ndaende supermarket ngole juice ya mango eroseri kurwa siri embe ngole juice eroseri kurwa siri nanasi pineapple no muntu ndene nabwate biro igoncho yo nagora juice chiro already processed igonche na magoso na kolire go ikandi binte ibirero ju abange babonkorora na trono ne supermarket yali mtu anachukua chi juice obeka nyombo nyakonyu tara kora magoso singinja tamanyiti kya gukora ekera manyiri kya gukora riturate bokora magoso kuruboni igonye gaturigereretie kero muntu go pick those carbonated drinks from the start it whatever processed foods to went to minimize kabisa yeye ntoko bantu gora processed foods lakini to went to minimize ekero bateria mberi yago no yondo bwate juice ya box iria gorote ya bottled fruits del monte ndrate bene chimbi lakini nutritionally umuntu orieta maemba ari go so blended nyomba whole foods we are advocating for whole foods ale akonyora nutrients chingia asingencho umuntu ori ama tunda ringencha be prepared carbonated drinks inchibwate preservatives preservatives is name to be cover added as a preserve drink ya tambia lifespan ya bono binde ka bibe kire preservatives asomo bero itonto tageti preservatives echo onyo tageti konyora effects yago chimotu chi pressure cha diabetes echonsi obwana to kuli bintu bire whole igo bono we are advocating for whole meals we do away from processed foods none sukari yokere added as to make it sweet ebichiko ebinge sana say box yema bune soda yenke around 8 spoons boni gone chisukari yoko nandakero ko the more sugar yoko take in the more weight yoko add ngo bana uri kero monto kuri whole fruits no kuri processed a difference nero because gari processed no fiber teyo fiber yo konya for digestion ne bintu binda so mubere tukonyora fiber egal because it's processed echunchugir lakini kero kuri yende takwa vizuri mwete abantu mbara konyora nga abatubwate mibere mekebuna intu tutete komenta guchi omuntu atanga tingandi chips nyinge bwata mafuta go samandasi amanga ali abwata mafuta ne chapati echi alinda mente chikilo nalinda mento mubere onabya igo ayuna mama chindagera chibwate high cholesterol chibwata mafuta amange niko chira tusalie
asemebere kuri nara okubolinga okoragira okubi nkogera omonto akwe Maria okoragira okubi nibakogora omonto akwe gente getang'ani ekero okorigereri percentage ya abantu bagukwa nowadays it's related to lifestyle diseases. Lifestyle diseases na marwaire ari agocha buna tomenyete ore kiore singinche gento okuria bono ekirore ore singinche okuria amarwaire ibakarete ki arete ogukwa. For instance onyoro omonto okoragira bobo no okuri junk foods chindagira fast foods carbohydrates okuri chinyama echikwari kwanyoro obese kere kwanyoro obese ine chikiro chinyinga so mubere kwanyoro diabetes ke kwanyoro diabetes koretare complications. For example kwanyoro omonto nonyene kero omonto bate diabetes ne hundi ateri ko heal dio teri go take long to heal because of the complications. Kwanyoro ne kidney problem kera kware kidney problem gia fail omonto ingo charo enda pukukwa ingo koragira okobengo komekero omonto none sukari bakonyore sukari ya chire go omonto chite shere bwebirere no omonto diabetic kwanyoro omonto ragira overindulge oragira bweba kwikanyomba orararani kosta kuri endagira uneta kiri bune omonto kera bati sukari kwanyoro bono nonye kera orararani onde into coma igo koragira okubengo komekero omonto twara ogokwa ngo omonto nabagusiribu gumagwetera ogutaragira okuya bono gokorera sinjo chinsa chiairire solutions yani nkitora akore egera to chenchie okoragira okobe tukorete into health eating yani tonge koragira buya asinjo bono twamanyire ibionsi ipi nkibono togokora egera to improve enchira togwenerete koragira gente getangani Sara lazima tuanchirane eka tuanchiranire ngana mbobe togokora mindset gente getangere kwanchirane kwa magwanza kumanya bono gente bono tuwete kuchinchi our lifestyle ine resolution intangani onyo kwa karageire. For example, there's some eating habits chimbe. Onye gwakaragire kero okasirigete. Kwage chiri guno omonto korugiga Sara kwage chiri gure studio omonto naroko gecha. Wikanyomba kwaragira kwanyara kwa deal weight. Kero kwa deal weight kwanyara sometimes marwira achire. Igobone solution ya mangana ayu. Onye kwanyara gusin kwage chiri guri bago kwenda alchase koragira mono. Dikino onyene walk, just a walk. Iyo itafanya at least o change a problem yo ya hitting. Arafu gento kende komeke omonto obebia. Read. Tujaribu kusoma. Na mna bona ibintu bune bitogo kwanera ke togo air out views ngabantu ngakwandu koragira. Tuara time listen. Google. Jaribu kuangalia, jaribu kuuliza. Na onye gitare kera moja seek medical attention. Tego tuare problem we kanansa nyomba kwanyore problem yale ngensi ni yagenderere tuara medical seeking behavior ya gabengi yagana nyigitari buri umuchande kere kwa buri umuchando kwanyore umuchando ande kwa buri akonyora bano nonye umuchando ole ngoro uirani dance kwanyore ose solution gento kende abantu mbara konyora bakuragira bwango nande kero monte kuragira bwango iyimbakere te problem bono onye okuragira kwale ngeshida jaribu kukula pole at least ndio konyore ndage dio kore mirima sumube nchora gere bwango utakune bwango nare process imbwango chimoino ikobono tokonya nutrients nchiriko ba absorb dia so mubiri bia igento kende change your attitude tiago tebanga indagere ngiya chips kuku indagere ngiya chapati mandazi nyama choma nero kero wa change perception ngakyo kurigirire bintu that one can help. Also tutuare kitchen garden. Kitchen garden helps a lot. Ekero tore kitchen garden all the nutrients tuateba masose enderema no ibintu buna carrot digenda agrovet dige carrot seeds yando osimeka onya vitamin ko mugondu kwa kitchen garden plays a role. Igento kende ekero montori musigo fuata amagizo yo monto because if you want a healthy nation definitely everything starts from conception. Igobono nyino mwana aigu mete health talinga osnenda gera yoka onye no mwana aigu chancho chonsi chanti chinsi dia kwa akwegu aigu chichancho chonsi arage rugubuye karansiri ndagera alafu ekerago chugukora kurugabo onye oro mwana oyoiga nando introduce gwendagera buye kera introduce gwendagera buye no lifestyle yate chukomabera shida gochibusyo alafu ntukegero ku growth monitoring ekera kwa kore growth monitoring yo mwana buye akoende clinic mbake miaka 5 timeti guse abantu mbabwate that we have a problem abantu mbali kwenda growth monitoring eyingo meke kero monto bona at long last monto chukutwara shida guchibusyo igobono
seeking behavior nande steps ichigo kuru mwana conception yo mwana paka kachi ko monene ebyo kubwati buya utapata at least shide chichaka tikatiga chikonya chiachire nande konya egento nkire nebire madam no nyachinga kichiachire ngani we kwanera se daike most daike ibire abantu mbale anene mona aba bamenyete chi town okonyora chindagira chinyinge tukugora twabika chi fridge ime twabika ne chi freezer kwanyora kwagora osene nyama kwenda kwagura mboli engima kwaroseli walige chinjio umuntu kwira kwaga chi freezer ime kwana kuli ngora ndagira yunga kie erabe. Okay. As a nutritionist, ntubate food poisoning, mbate food preservations. Ikobone kerenda gero tagetio tuaro muchando, kuno onkurukale abantu ngo preserve alinge ndagera. Abande barengo kora smoking, abande bakora salting, abande bakora sun drying. Bono asing into technology advanced refrigerator terimbe. Korende endagera tubone tukobeke fridge emenye for a long time. Ikobono it's a way of preserving. Endagera ika kwango nyebeke mera matosi yabo chingi chiete, chimekie chikotwara maybe poison. Okonyora bono mbiyo chibeka se fridge but fridge to baskobeke ndagira for a long time nande kerenda ndagira obeke fridge for a long time no nyeria okompe yoriete refresh ne yetari fresh ndagere ye difference nere so ubo ansuwaye no nutrients echi okonyora yani okoliteri kuguna kwali ndagere liende so we encourage people to eat fresh foods una gusigika tokonya chindagira readily available etamara gwabanye market igali dikichingi ncha ogenda kali kichiatikaro nchiatikara nkego naboko beke fridge the following day lakini not me ari okwando likichingi ni opaki for the whole month ya antumbaro kwenda buno chinyini bono chia kongiro kwenda ali magena ogole chingini gunyengima ochochi yeke na kubeka pultin peppers then umuntu urute fridginga tinjinya komokonya buna abono bali gasi umuntu kuru gasi botuko kwanyora chinyini nchire fridge igonga ndagara ya fridge tatakeri kubekwa asige kigetambe ngwata belieta food poisoning na intu abantu ababaka waide tumanyetenga food poisoning gone umuntu kubekere ndagere sumu elina nalito manyete kurende asumu nuino gose as a layman's language umuntu amanya food poisoning gento ke. Okay, food poisoning na begota una wa prepare ndagereri unga kwanye expose imbindu kibyata how the contaminations for example na bakonyara gusonye nenyama kwa gure nyama buya toche tionye sibibuya gari ziyanyenyure bucheri gari tumetezi yabekereru wacha kwarose no buchabu buri oyeka ose kwanyora endagere kwa begete gabu kwanyora yaberire yamere molds ama atosiari kwa makonyora kwanyerire kere kwanyerire na bakonyora some upsets ise wenda yago kwanya discomfort kwanya roko munyoka ose no na mabere kwagurira mabere ara adult ani mbanya doctor test eligete babegete bintu gete kwanya rokere pualide food poisoning is not necessarily meaning ane esumo takobeke yani tampering contamination eri during preparation after preparation during storage that's why tokoteba na bokobeke fridge lakini tari not necessarily obeke for a long time to avoid maybe food poisoning eri okonyora gose kwanye begete na open place ingi yarulecho yachire yagure gurugabu ya pikiri maybe bochabu gurulecho yachire abekira aykwalira knowingly in food poisoning mostly na contamination ekero tari gwisia mako buya orosindagira oso muntu ocha kurusuka taisibetyo kunendagireyo all those germs chichikocha sindagira inere kuli to food poisoning gose kero kende kwanyora kwagurire ndagireri kire chitarikie gusarika abantu batanga ige duration neire nandi guchimoto metenyino ene tatu mugati nchetingo tugutonyo ri gusarika rero nabo kunyori no wiki guchimoto nere inabera be food poisoning inabera food poisoning na ndembe sana sengencho ideally kero ko gende supermarket nubwenda kurigereria urigererie ngaki chitarikichia chiendagereye no tichitarikichoka digeri none content ya nutrients chirororo there are some foods chire fortified with minerals na vitamin you go food fortification to diversify yani ndagere yago wena torigerie mangana expire yoka wende korigeri no nutrients content nkikebe kirega nkinko ira nyomba ngikembogorite tobogori gento kitabwati nutritive value ntune chitarikie madam tokorigere kwa mayantara 10 matenyo gatano ekitigambo mangana korigeri ngangige karimo mwanju muri ni maite ntorigo kora binde ebyo korende tigatwa manyire twanyolre
twandiro obumanyinga goika turigeririe content kintu kyokoira kora nyoro muchando kwanyora nganga yokubwati engana yawo yo mwelio madam asengencho no bwata mangana mange nande ninche ngorangeri umwancho murigeririe ankinkande abwata mangana mange nando bumanyi kurinde aiga no tokorekera asiri tukuria rero engana yawo yo mwelio igoro yokoragero kuya no koragero kube engana ya nayo mwedio kwanza ngora gwakira mbima na soko ngalika gochagaiga I'm pretty privileged to be here bone ntikyo merinda tsogoteba nikiga mwanya gitinge ese ya beta yonse abantu bonsi parigire Ndizi TV sai teto change our lifestyle the way we perceive things nginchi tokoragira you are what you eat igonyo korobes igomanya nkyokori onyo korelin umanya nkyokori onyo gobato borirwe sukari umanya nkyokori igobano ntobonete twembak to our indigenous foods teto chindagire chichitu chiri locally available to tuaro mochoko bokoragire tuanche koruga chindagire chito nyumba to avoid mangana junk foods by so doing na bakonya kwaragira a healthy diet Mema sana Madam Risper asobocha se studio na gusanga no mwancho murigereria on Ndizi TV nande ankinkande asante sana wikira bo mwancho murigereria no to wikira omwelio bwenkwana yetu eri tukuria rero igoro yobochenu tumera nande wiki gochari tukubuneri gachinsa bunechiga nande tukwanere amange byomono gwachora kurigereria Ndizi TV nero bwansu bwo mugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bw'omugusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Murigereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi ontita tena nabatambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gotatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwera chigame cyabo kunyara gosukigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota liene gatasani Ndizi TV korwagaiga omuchokeroka elitaliane Mildred Momanyi Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Manjo muri ndengi we semiri mano hanene karotwa karosara ba kwanire lingana ya mangana ya afya mangana yichindagira ngarito we semiri mano kwa manyiro manyi ndagira kyota kire calling kyota kiro kido banyamasi bwao karite we semiri mano nje karna ya tegerera na jine semiri mano
ekiaro afya nero ekogera twaja no ni gacia karori na afya ngia ni gokonyora ko kore mirimo yao ya maboko kore afya usikubwata Obochenu borobia yamano Madam Risper singinjo kasi studio na gosemi mwanjo murigereria ekiagira nero njera ya moto kora kuru Ndizi TV nero ensakia nero bwansu bomo gusigo mbiamano angi kande katuraje gukwanira mange sara bakire mbaka muno kwamanyire turagambira mange amangana abwata Obosemia nande abwate ukwagacha asafia ya mwanyabantu mbiamana Cyprian Marubi korochinse chairman na police US no monginogore jina asoko gendera gutubwatia kuruga bochinse chama ikotogwa kangambia mono Cyprian ontita kurwa Dubai na mashabiki ito agenderete kubwatia umurubulio bwensa kitogate bangambia mono sana na mashabiki onsi pikorochinse chonsi chingongo chonsi pinto mete mogenderete gutubwatia mongina Teresa mbia mono abana abantu korochinse mo diaspora Miyamano mwensi barina barabatanya ali bagali gutuma SMS lakini mwaturigereria mwanyoro Obosemia ni tukubakira mbemano genda kurigita seni Ndizi TV kyara ni okibata Obosemia ni okibata mangana yo kwagaja ni okibata mangana kira Obosemia mono kira litukugo tikatumira ne mambia ane litukuria mambia karuto kwanira chisemi imena isko ya gusigo mamina nto jutoro mogene studio kira to kwanira mangana yo gonto kwanira netia mangana mange kurwa 6 Ndizi TV nero kwansu bomugusi ankyo nkande bagoteba tigana nitumira namambia somurubuli yuga bwensa kya okoleto mana inje Sara Nyarangi ontita nanje konda korando ke Brighton Makoli tingo ibobe twara buligerio bia